Malam guys. Cepol. Malam guys. Malam FS. Cari hiburan kita FS. Arya Baba. Arya Baba. Kita nunggu Surya Baba dulu. Apa nih? Halo. Halo, abangku. Apa kabar abangku? Puji Tuhan sehat. Alhamdulillah sehat abangku. Lama kita tidak bertemu abangku. Iya, kau kemana aja kau? Ya bang, sibuk mancing bang sekarang bang. Mancing? Ya. Nah, ini hobi mancing nggak dapat 10 kilo mancing. Itu bang, kadang dapat ikan pete-pete aku bang. Ikan pete-pete? Ya pete-pete. Ikan jengkol-jengkol nggak dapat? Oh enggak. Jadi mau ngapain kita malam ini? Ya. Ini aja. Penonton aku nggak ada ini. Hah? Penonton aku nggak ada. Nggak ada penonton, kayak mana kau mau semangat? Itulah. Ay, kacau. Oh asik minum kopi ya bang ya? Apa? Asik minum kopi ya bang ya? Oh iyalah, kalau AC yang lain bahaya. Ya kan FS, kalau AC yang lain kan bahaya kan FS. Banyak Tep, weh. Tep. Ini orang muka-muka ini. apa bang? Orang muka-muka kan? Oh aku orang Padang lah. Ke Padang, perbatasan ya? Orang Padang aku, tapi tinggalnya di Muko-Muko. Ya iyalah. Ingatlah, kau yang mungkin lupa sama aku. Iya lah, abang orang Bengkulu. Oh iya ya, ingat kau berarti ya. Iya, makan. Masih tajam ingatan itu ya, setajam silet ya. Iya. Apa itu? Bawang putih, bawang merah. Yang kau makan bawang putih itu ya. Iya, bawang merah. Ini kalau kalah kau nempel lah kau di dinding dulu kubik. Mana nih penonton aku? Tak ada penonton. Kau pikir main TikTok kayak mancing? Kamu baru bisa di. Hah? Halo FS ini teman abang kah? Malam Sabia. Abangku. Cepat kau jadi level 15 ya FS ya, cepat nih. Abangku. Wih, lawan? 100 dia weh. Iya, lawan. Udah terlatih welcome. Diam dia. Wih. Siapa tadi spendernya tuh? Main Ada area aja. Gugu Jody welcome. Weh. Ada penonton juga dia, tapi langsung nembak dia 100. Kamu. Nah, weh. Thank you Sophia, absen. Ada kawan kau di sini, Muklis pancing, nah, kan? Mak. FS. Ada Muklis pancing. Tembak pula aku guys. Nah. Tahu kok, adikku tak mau didahului.
mendahului, selalu di depan kan FS. Selalu di depan. Thank you Sophia. Tetap bayar guys. Kita selalu abangku. Kasih dulu minum susu itu. Ah, kau di mana di muka-muka bro? Di kota muku abangku. Di kotanya? Ya. Jauh dari jembatan dekat simpang kantor bupati? Oh dekat abangku. Aku sebelum jembatan, sebelum bundaran. Oh sebelum bundaran kau? Baik, welcome abangku. Di pinggir jalan? Ya di belakang Kapolsek. Belakang Kapolsek. Oh. Intinya dekat Kapolsek itu, Kapolsek Kota Jaya. Oh dekat Kapolsek itu ya? Ya. FS. FS, abang sesekali lah nempel tembok. Oh tidak, jangan FS, jangan. Oh, tetap tidak FS, janganlah FS. Aku beli mancing abang Muklis. Oh mak banyak penonton abang ya. Follow ya abang. Udah follow abang Muklis tuh. Follow. Kalau dekat bisa lah mancing bareng kita ya kan abangku. Gue hobinya mancing abangku. Aku juga hobi lagi mancing. Mancing apa dulu kan gitu kan? Aku paling besar itu dapat ikan kakap tompel itu. Atau nawi tompel 21 kilo. Beratnya abang Muklis. Thank you abang Muklis. Salam satu wih. Wih, mereka selalu bang Muklis. Jangan lupa di follow bang Muklis kita guys. Inilah kau Muklis tadi kau dari sini kau. Woi gas woi. Nembak deh woi, nembak deh woi. Di ujung nih, ini main di ujung nih. Afiana Sari, welcome. Main di ujung nih ya. Muklis pancing. Awas lah kau. Udah? Apa challenge kita nih? Bedak lah. Hah? Bedak. Apa? Ronde ini bedak aja satu. Satu ronde aja kita? Ya. Oke gas, satu ronde ya, bedak ya. Oke, gas. Full ya? Full. Boleh. Ayo Muklis, bantu dia Muklis, tunjukkan pesonamu Muklis. Terimalah bro. Udah. Salah pencet aku bang, terpencet yang enggak aku jadi. Itulah kau hobi mencet ke tempat lain berarti ya. Harus dijewer mini kau. Atah nanti pancing kau tuh semua dibikinnya. Tetap layar guys. Ayo Muklis, tunjukkan pesona pancing kau Muklis. Jangan kau berani main di ujung Muklis, tunjukkan. Tunjukkan pesona kau di tengah, jangan di ujung Muklis. Ayo, jangan main di ujung kau Muklis. Ayo, ditata. Bang Yon. Full budak. Welcome Bang Yon. Ayo Bang Oyong, ayo. Saya Musi. Welcome to my life. Tetap maya guys. Thank you berkah selalu guys. Bang Muklis. Follow guys, Jambi juga. Sirip Jambi, welcome Abang Sirip Jambi. Follow FS itu. Sisri, Sulastri, kakakku, welcome kakakku. Follow. Orang kampung aku ini guys. Oi. Tetap maya kakakku. Apa tuh? Oi.
Kak, tap layar kak, share kak. Mak. Ayo, mawar dari 10 orang berbeda satu-satu. Mawar persatu. Dari 10 orang yang berbeda. Ayo. Pria 545, welcome. Hah? Nggak bisa di DM, gimana pengaturnya? Kurang tahu juga kak, aku DM-nya. Tetap layar aja, tak. Apa woi? Jangan cepat. Ngunyah lada lah kita kayaknya nih. Kena pembatasan koin kita nih. Pembatasan koin kita. Malah, welcome. Gigi kau FPS perlu dibantu sebelah di sini. Ke sebelah pula kau. Ini kena pembatasan koin yang 25 ini. Tahu. Wah, ini baru nggak kena. Thank you kakakku sudah bantu tap layar. Udah datang kakaknya. Mana kakakku ini? Kakakku. Udah kelihatan dari tadi. Welcome. Thank you Abang Su sudah bantu tap layarnya. Welcome Mama Ica, thank you teteknya. Jangan kau merenung lah Bang Bustami. Salek binilah lek aku. Nah, rupanya sudah di dalam kau kak ya. Diam aja kakakku ini di dalam. Mana si pancing tadi tuh? Ina Satria, welcome. Follow Kak Nur, follow Kak Nur sama FS itu. Follow. Iya, ada bangku. Follow si Sarah itu juga. Yang lainnya di follow. Hilang satu bi kita guys. Gara-gara budak hilang satu bi guys. Hancur lah kita ini. Oh mak, ambil Pembatasan koin kau bang. Ngelek dia, ngelek. Welcome Jahira. Bah, ambil bedak dulu kalah gue. Ya pamit lu kau sama istrimu, pamit lu sama binimu, nak marah kau. Ini orang muko-muko guys, orang muko-muko itu orang Bengkulu, dia berbatasan dengan Padang. Jadi Bengkulu perbatasan dia. Ya, perbatasan. Jadi muko. Jadi dua muko. Daripada panah. Nah, muka. Muko itu sebenarnya muko itu bahasa Bengkulu. Muko artinya muka. O diganti jadi A. A jadi ganti jadi O. Nah, ini baru mantap challenge-nya. Nggak menyek kan gitu. Kayak hantu aku jadinya bang. Hah? Kayak hantu aku jadinya. Baru sadar kau? Sebenarnya kalau kau mancing pulang malam, sering kau ketemu hantu itu. Kemarin aku mancing, asik-asik mancing ya kan, di tepi sungai. Monyet itu lagi banyak suara kan, kira apa ya kan, ternyata ada buaya di tengah-tengah sungai itu. Masa? Iya. Lumayan besar lah, paling 3 meter lebih lah panjangnya. 3 meter lebih? Karena sini buaya banyak di sungai sini. Buaya darat atau buaya asli? Buaya asli bang. Di dalam TikTok ini juga banyak buaya darat itu.
Iya. Kalau contohnya mungkin kau satu lah kan gitu kan. Iya, kalau aku enggak, aku enggak buaya, aku enggak buaya aku. Bedakmu kok hijau katanya. Iya. Kenapa hijau bedak kau? Layar aja mungkin, layar orang itu mungkin. Ah, enggak ah, di aku aja hijau ini yang kau campur pertalite-nya itu. Aduh. Karena aku beli bedak itu dekat pom bensin, jadi mungkin orang isi minyak moncret air bensinnya ke situ. Oh, mungkin juga ya. Iya, kadang bau kopi juga punya. Bau kopi juga kadang, tapi kopinya nggak ada di sini. Mana kopinya? Makasih lah ya, bro. Oke bang. Thank you ya. Semoga Ya. kau mancing dapat ikan paus ya. Oh, Ya. Bye bye. bye bye. Kita main Mama Ica, naik ke Mama Ica. Nggak berani. Kita cari acak aja ya, weh. Cari acak aja ya, biar seru. Kalau yang udah pasti itu udah bosan kita, udah banyak PT-nya. Yang baru-baru aja kita. Baru-baru kita ajak ya, yang baru-baru yang bisa. Toko. Jangan datang lagi cinta. Bagaimana aku bisa lupa, padahal kau tahu keadaannya. Kau bukanlah untukku. Jangan lagi rindu cinta. Ku tak mau ada membahayakannya. Aku tak. Gak semangat aku nengok yang kayak gitu, gak semangat aku, gak semangat, benar, asli aku tak semangat. Dia sibuk dengan dunianya sendiri. Disapa kek. Kau yang bening aja kok. Tengok aja, udah ada selera sih, jangan dekat-dekat nengok yang bening. Bening. Alah beningnya ini. Ini ada sih si Raja Rusuh ini. Kalau diajak tak pernah mau dia. Mentang banyak penontonnya sombong dia. Si Raja Rusuh dari Tanjung Merawa nih. Dena. Hoi. Nah. Live hari ini Tias Bestimu. Ada yang jelas ini. Jelas. Ada dokter ini, weh. Indah, dokter Indah, ya, dokter Indah, SKJEF, panjang kali gelarnya, weh. Bang, mulai sekarang aku pakai sabun cuci mandi, badanku suka. Oke, good. Gak apa-apa, aku juga kadang-kadang pakai sabun cuci. Halo abangku. Halo Om, abang juga. Salam Iya, dari Rio bang. Kita dapat makanan ini, weh. Main kita bang. Janganlah langsung main. Bikin dulu kesepakatan. Kau jangan main-main aja lah. Dari Medan ya? Hah? Dari Medan. Ya iyalah, dari mana lagi? Aku juga dari kota Medan bang. Di mana kau, di Medan? Hah? Klayang. Kota Di mana? Medan Klayang di Riau. Di mana? Riau. Bukan Medan itu.
Kau ini Jadi, jangan kau salah gunakan itu. Ada. Tunggu. Jangan kita lanjutkan dulu. Jangan kita lanjutkan dulu. Tunggu dulu. Kita selesaikan dulu pelajaran SD nih. Ayo. Ada. Tunggu Medan. dulu, Bang. Tunggu dulu. Kita selesaikan dulu. Biar orang di sini jangan salah gitu loh. Ya, Medan. Ibu kotanya apa? Provinsi apa? Sumatera Utara. Sumatera Utara. Medan ya Sumatera Utara ya. Oke. Kau tadi bilang di mana? Riau. Riau. Ibu kotanya apa? Pekanbaru. Pekanbaru. Berarti bukan Medan kan? Ada nama desanya Kota Medan di sini. Gigi kau lah. Marah nanti yang bikin buku itu. Kau. Medan dengan Pekanbaru itu sudah berbeda. Les. Ya. Benar tidak? Ya. Ini salah. Maksudnya tadi dia tuh pengen melencengkan gitu loh. Jangan melencengkan malah presiden nanti. Gurumu nanti marah. To the point. Ada ini kopi, Guys, ada tepung. main to the point nantang guys. Ini hibur-hibur aja, Bang. Liburan aja. Oke. Sekarang gini, belakangin lu, buka lu belakang samping. Ya. Arah ke sini kau, sini dulu kau, ke sini. Ke sebelah, ya. Kayaknya bagus dinding kau tuh kuliah itu. Apa tuh? Kalau kau kalah nanti, kau nempel di dinding itu ya. Kau nempel kayak cicak 15 detik ngitung. Kalau Abang kalah? Ya aku kalah nempel juga ke dinding ini 15 detik. Rane. Poin berapa? 100 poinnya minimal. Kau ini. Kalau aku tengok lu berapa nonton kau? 5. 5. Banyaknya Abang lagi. Tidak. Ini bukan permasalahan banyak. Kalau udah berani kau nantang gini, harus waspada aku gitu loh. Poin 300 lah kita kerja. Tepung basah. Nggak usah minta. Pokoknya gini aja lah, ronde pertama nempel dinding. Ya, berarti ronde kedua kopi. Gitu. Oke. Ronde ketiga hormat. Ampun. Sampai 20 kali. Ampun. Misalnya kau nih, siapa namamu ini? Zikri. Nah, ampun Zikri. Itu. Kalau kau ampun Bang Lo. Karena ada ampas kopi kan enak kan? Siap, Oke. gas. Ya, 300 minimal kerja ya. Oke. Oke, gas weh. Nantang lo berani weh. Berarti ada ininya dulu, ada di situ ya. Dapatkan dulu nempel di dinding weh, ronde pertama ini. Dapatkan dulu nempel di dinding ronde pertama ini. Berdiri nanti dia. Ada makanan empuk kita. Ayo bantu kawan abang. Dibantu, Nempel dinding. Cicak aja. Tunggu dulu. Gak ada guru SD mesti nonton kan? Gak ada ya. Kalau ada, kena marah pula kau, udah salah kau nanti. Bantu deh. Aja dah. Jangan tetek lah, lempar koin bilang. Ayah kau bilang. Nanti lah. Kalah kau nanti. Terima kasih itu langsung. Iya bang. Bos, makasih Fes. Jut. Ngeri bang. Nempel dinding apa? Belum lah kan minimal 300. Aku juga kan nggak tahu kau ini gimana nih.
Jangan-jangan di situ ada ayang kau kan? Dan juga. Thank you, FS. Jangan-jangan ada di situ ayang kau kan? Tantang orang apa? Ampun bang, ampun. Nanti dulu. Thank you, FS. Nah, Ayo bantu guys. Tep. jadi ngomong-ngomong kau Melayu? Yo, Melayu? yo. Melayu apa? Melayu Apa? Melayu rengat. Oh, Melayu Rengat. Iya. Aku Melayu Deli. Beda berarti. Hah? Beda berarti. Oh. Bang Madi, pelonco. Bang, penontonku cuma mau tep bang. Itulah tadi aku nggak mau ngajak kau challenge. Tapi kau nekat, udah nekat salah pula lagi. Berapa orang aku? Nggak apa-apa bang, sampai supaya ini Janganlah FS. Perlu dibantuin dia bang. Jangan nanti dulu. Aku sakitnya FS. Memang kurang kerjaan jari kau nih lah. Nggak tahu kita di sebelah tiba-tiba ada sultannya diam-diam di situ. Slow kok sikit. Kasihan bang ngelek angkanya. Jangan Dia bang, nggak enak kita. Tadi dia udah salah, dibilangnya Medan, Riau, itu salah. Kita hukum dulu dia. Kita setrap 15 detik di dinding itu. Nampak sama istriku lain katanya nanti. Ya nggak apa-apa lah bila. Cuma 15 detiknya bila. Bang Asian belum datang. Untuk sesar dulu, yuk. Ay, kena pembatasan kau. Mana ada? Itu pembatasan koin. Buatan koin diremehkan penonton awak, gas kan nanti. Nanti katanya, berarti main ujung dia kan. Ini apa bang? Siap. Udah pak. Tempel dulu kau. Oke. Ah, Dah. tempel dulu kau. Hitung 1 sampai 15. Tancapkan benar-benar, tancapkan benar. Ya, hitung 1 sampai 15. Hitung. Hitung bang. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Nancap benar guys. Nancap benar dibikinnya ke tembok tuh guys. Wih, lala. Oke. Gas. Ampas kopi ya. Bubuk kopi nih. Iyalah. Basah kering kan? Basah kering. Basah lah. Ampasnya kok kasih air dikit lah. Oke. Biar pekat kali. Cah. Woi, Ambil air Cah. Rizky. Zikri bang. Zikir. Ambil air. Zikri. Nah, kasih air dikit kayak ampas kopi. Wow, biar pekat dia nanti. Sama-sama aku juga gitu. Biar pekat. Disuruh mandi ya pak. Sama adik sendiri. Penuh bang. Separuh penuh bang.
Penuh lah, full lah. Oke, gas. Mau dia, bro. Mau orang Riau satu nih. Gas, gas terus kerjanya, gas. Tembok tadi pun gas, kita nancap. Katanya. Oke. Nanti nanti tinggal gue strip. Oh, ngapa bang itu PL nanti? Ngomong deh guys, tentang sama. Kena PL nanti, mana ada? Ayo, woi. Bang. Bang apa tadi namanya? Bang Jo. Bang Lo, pria penuh pesona masa kini. Kau jangan senyum kau. Oh, yo welcome. Bang Lo. Welcome. Tap aja dulu, tap. Kau dengar dulu biar kau ingat tentang aku. Sejalan. Kau dengar dulu biar kau ingat tentang aku. Bang Lo, pria idola penuh pesona masa kini. Sebelum kawan. 10 mawar kali 2 nanti. Gas. Kau dengar yang kau bilang lah. Tengok tuh, ha. Satu. Ayo kan. Mawar. 9 lagi. Oh, ngelek uak itu. Bang, ngelek bang. Siapa yang ngelek? Gigi kau ngelek. Berarti abang diam ya? Oh, kali 2 masuk. Kali 2 bang. Ayo bang. Wih, siapa nih? Gas. Oh, kakakku ternyata. Oh. Woi, melawan dia, woi. Hati-hati kita, Bu. Melawan dia, Kak. Woi, FS yang lain melawan dia. Wah, 700 dia. Alah, kacau kita. 700 dia, woi. Wah, Kak, woi. FS, woi. Wow, jangan dekat-dekat, woi. Jangan dekat-dekat. Woi, melongok dia sekejap. Bang. Oh, Putra Tonia. Makasih bang, abang-abangku, Bang Madi, Bang Niko. Jangan tetap belajar juga, makasih. Yuk, lanjut, tak apa-apa. Air dah ada, kopi dah ada, gas, tak apa-apa. Yuk, kita pemula kok. Inilah kalau sudah mulai agak kalah dibilang pemula. Inilah pintar kali orang-orang main TikTok ini. Pintar kali kalau udah mau kalah dibilang pemula. Hati-hati ujung, woi. Kita gini kalau mau kak, capek awak dengarnya. Nah, mulai dia, mulai. Ujung, jaga ujung. Jaga di ujung, woi. Lidahnya udah melet-melet tuh. Yuk, gas. Hati-hati. Udah melet lidah situ. Katanya. Ujung, Bang, bantu bang. jaga ujung. Ujung bang. Awas 500 ditembaknya. Bang. Puh. Ayo. Tunggu ya bang ya. Aku proses dulu. Iyalah, aku dengan sabar menunggu. Aku masih seperti yang dulu. Menunggumu sampai ngoleskan ampas kopi. Proseslah dengan cepat. Oleskanlah dengan rata. Wajahmu yang tampan sikit.
Malam ini di samping kebun sawit rumahmu. Jikri, Ayo bang. ada sawit di samping rumah kau itu? Nggak ada bang. Jadi apa yang ada? Ada. Aku tinggal di Surau loh bang, di Surau. Di surau apa di surau? Di masjid kau tinggal? Ya, jadi garim masjid. Ah. Apa Berdosa aku rupanya? jadi berdosa aku sama penjaga masjid, weh. Kayak mana ini, weh? Siapa yang tanggung dosanya ini? Nggak apa-apa bang, hiburan. Ini apa? Bukan aku ya. Aku nggak tanggung dosa ya. Bukan aku. Cuci tangan aku, cuci tangan aku, cuci tangan aku. Yuk, ah. Full. Cepat kau dikit. Ah. Maskeran aku bang. Iya, biar tampan kau. Follow lah bang. Oh iya ya, follow. Follow dia. Nggak minyak dia, follow dia. Biar besok kita sandarkan dia ke pohon. Bantu saya serah bang abangku. Cepat dikit pul. Lama kali, dia tanding ulang satu round lagi kita. Nah, astaga Tuhan. Sampai yang 10 juta. Pul, hanya matamu aja nampak. Oke. Woi. Iya, kayaknya dia orang ramah ini, orangnya ramah ya, baik ya, ramah. Nggak mungkin rajin menjamah juga ya. Kumismu. Dah. Nah, Pak. Oke. Nah, Pak. Last round. Oke lah. Ah, Nggak last round? tanggung aku dosanya. Last round. Last round kan 3 ronde kan. Kau mau ngejar aku sampai dapat, maksudnya? Ya, main santai aja kita. Sampai 10 gitu kan. Aku mau terapi. Mau terapi soalnya jam 9. Apa? Mau terapi jam 9. Besok malam lagi kita ketemu. Besok malam lagi. Kalau kau mau balas dendam, besok malam kumpulkan dulu ya. Jikri, tiap jam 8 malam aku sudah live. Kalau kau ini mau ngajak aku jam 8 malam boleh. Jadwalku hanya jam 8 sampai jam 9 malam. Siap. Nah, ya, kalau kamu balas dendam besok ya. Oke? Oke. Tunggu dulu, Pak. Besok. Hah? Tunggu dulu. Apa itu? Bentar. Siapa nih? Bentar. Oke, challenge terakhir nih, abang apa? Kan hormat, kan kesepakatan tadi kita kan hormat. Siapa kalah minta ampun 20 kali. Misalnya aku kalah, ampun Bang Jikri gitu. Tapi lebih sedap nengoknya kau yang minta ampun karena kau pakai ampas kopi. Tunggu. Salah. Turun dulu kau ya. Salah. Turun dulu kau ya. Wassalam. Turun dulu kau. Aku lagi dapat mangsa ini. Turun kau. Berapa ron lagi nih? Turun nanti turun kau dulu. Lagi dapat mangsaku. Turun kau. Aku bengok nanti. Turun dulu. Mengganggu kesenangan kau. Hah? Enggak. Itu korban yang sudah kusuruh pakai ampas kopi bawa serok-serok sampah. Nanti kau tengok pitinya. Hah? Apa? Nah, gas lah. Gas lah. Ayo. Gas. Ayolah. Weh. Gas lah weh. Udah nggak tahan rupanya ya weh. Yuk, mantap. Vokal, welcome. Gaskan kawan. Kasih Bang Not merah absennya. Yuk.
Yuk. Yuk. Kau kok batuk Bang, kau? bang. Harusnya kalau aku kalah aku hormat, tapi kalau abang kalah kopi gitu harusnya. Oh iya, aku turuti, tenang aja kau. Oke. Oke. Soalnya kalau abang yang minta maaf. Soalnya kalau abang yang minta maaf, abang baru sekali kalahnya, kan masih kalah aku gitu loh. Oh gitu. Oke. Oke, oke. Yang penting ini last round ya. Besok kalau mau Oke. balas dendam ya. Kalau kau mau balas dendam nggak puas, besok ku tunggu. Nggak berdendam orangnya bang, tapi pengen Apa? main lagi aja. Apa? Aku nggak berdendam orangnya, tapi pengen main lagi aja. Wih, sama aja itu. Itu halusnya orang Riau begitu. Kenapa perang ke Mano? Gua Yuk bang, bantu bang. Ayo woi. Terima kasih Bang Madi. Yang lain bantu. Besok kalau Hari kau dua- masih hari lima nantang. masuk. Besok Hari kalau lima kau masih masuk, Bang. nantang, kita masuk ember ya, siapa kalah ya. Siap bang. Masuk ember ya. Wih, thank you. 200 dia, wih. Wih. Siapa spender kau tuh yang mau nyuruh aku pakai ampas kopi itu? Siapa itu? Oh, si Madi. Oh, sok preman kau, Madi. Madi, sok preman kau, Madi. Paham Bang Madi. Madi. Kita sama welcome Valen. Madi. Stop kau di situ, Madi. Stop kau di situ, Madi. Jangan cari kerjaan kau, Madi. Oh, sok preman si Madi ini lah. Ya, Bang. Madi, mimpi buruk kau nanti, Madi. Mimpi buruk nanti kau, Madi. Madi menyesal nanti kau, Madi. Bantu bang. Belum 400 aja pak. Bantu bang. Ya bang. Hehehe. Welcome. Rosantit N. Welcome. Mana si Madinya? Kurang kencang, Madi. Ini yang kurang kencang si Madi itu. Jangan main di ujung-ujung. Ya, hati-hati bang. Hati-hati bang. Nanti emang disuruh makan cabe. Cepatlah. Main di tengah, jangan main di ujung kita. Main di tengah. Ayo, jangan main di ujung. Ayo, main di tengah, jangan main di ujung. Biar lebih gentleman. Ayo, main di tengah kita. Madi, main di tengah. Jangan di ujung-ujung. Main di tengah. Buktikan. Buktikan, Madi. Buktikan, Madi. Ayo, main di tengah. Jangan main di ujung. Main di tengah. Biar lebih gentleman. Udah kabur si Madi. Suhu Niko tuh tidur nih. Niko. Iya bang Niko. Bilang hadir bang Niko, bang hadir. Kalau ada. Bilang hadir dulu. Biar tak dibantu tidur tuh. Jaga Bang. di ujung guys. Yuk. Ini 500. Jaga 1000 poin guys. Jaga 1000. Jaga 1000. Lawan berlian. Jaga 2000, jaga 2000. Jaga 2000 pergi tukang parkir. Mana si Madi? Jangan main ujung ya, jangan main. Madi, jangan main ujung kau Madi. Jangan main di ujung kau Madi. Besok jual kereta lah kau Madi. Tembak! Shoot! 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 Udah habis rupanya si Madi. Udah kering si Madi. Kan benar kan? Main ujung. Siapa main ujung itu? Sama kita kopi kita. Si Niko. Makasih Bang Niko. Aku jalan balik dulu ya Bang. Jalan balik kemana? Dari mana Bang? Bro, ambil dulu tuh.
Kopi full muka. Sendok. Oke. Sendok. Bang, jangan minum kopinya, Bang. Di muka. Tunggulah dulu, sabarlah. Kau sombong kau ya. Sombong kau ya, sombong kau ya, mentang menang ya. Sombong kau ya. Enggak, Bang. Cuman ini aja. Inilah bahasa-bahasa orang Rio tuh, halus wih, halus bahasa Rio. Bang, pernah ke Rio apa, Bang? Sering lah. Mau kemana? Buton, Dumai, Siak, Pekanbaru, Jalan Majalengka, Jalan Nangka. Nah, apa lagi? Hermole? Hermole? Ermole sudah. Ermole. Di mana, sudah. Bang? Ya, sering aku jalan-jalan gitu aja. Mau jalan. Bro. Oh, enggak mampir. Enggak mampir di sini. Di mana? Enggak mampir di Mole gitu. Di mana? Enggak mampir di Mole ini, enggak singgah. Kurang Lupa. tebal itu, Bang. Coba kalian bayangkan dulu mana lebih tebal, punya aku atau punya dia? Kita Iya, layan. Bang. Kita Ayo, layan. tengok, Bang. Kita layan. Kita layan, Bu. Kurang itu. Itu yang typing abangku loh, abang ini. Nah. Sekarang Dah. kasih kau ini penawaran ya. Iya, Kasih Bang. kau penawaran. Ini kalau kau mau, kalau enggak juga enggak apa-apa. Siap. Mengingat dan menimbang, gitu. Ya, Bang. Posisi kita sama ini hitam-hitam. Tadi kan kita kesepakatan lasron ya toh. Oke, siap. Mengingat dan menimbang, satu challenge lagi belum dapat yang untuk menghormat minta ampun. Oke. Sekarang bagaimana kalau kutawarkan kita satu ronde lagi lasronnya, kalau kalah minta ampun 20 kali. Siap. Siap? Siap. Maka Bakat. yes. Ayo woi, lasron woi. Ya, Bang. Last round, Bang. Udah sama-sama hitam ini woi. Ayo woi. Kita buat video di YouTube nanti dia, Bang. Enggak. Sombong kali dia woi. Last round, Bang. Last round, Bang. Last round, Bang. Sombong kali dia woi. Bang Ayo, Jo, woi. Bang Jo. Libas. Bang Jo, minum. Libas. Libas, jangan kasih per, jangan ditunggu-tunggu, gas sampai habiskan gas, mainkan 1000 di atas. Gas. Ayo gas. Ya, Bang, ya, Bang, ya, Bang. Apa-apa, Bang? Kita kan pemula. Bahasa gaul. Bang, Lebih tebal, tengoklah, lebih tebal muka aku daripada mukamu. dari mana, Bang? Hah? Lebih gosong mukaku aku bikin daripada kau. Nah, ayo boy. Ajab lah. Ayo boy. Ayo. Kita bilang dulu sama penonton, komen tengah lah, jangan main ujung. Oh. Itu teknik Hah? dia, Bang. Apa? Itu teknik dia. Oh, teknik. Niko. Ah. Berarti cuman 3 detik durasi kau. Niko, cuman 3 detik kan durasi kau? Hobi main di ujung Niko. Welcome Niko, main di ujung. 3 detik kan durasimu Niko? Ya, Bang. Sampai dengarkan, Bang. Anggap aja tak ada dengar, Bang. Uhuy. Uhuy. Ya, mau di ujung mau di tengah. Yang penting kita menang. Wuis. Yang penting menang. Itu nggak boleh prinsip gitu, yang penting menang. Nggak boleh. Ya. Yang tadi loh, Bang. Maksud. Boleh. Yang tadi kan di ujung kan? Yang penting menang yang di ujung tadi gitu loh. Oh gitu. Kayak mana
mana menang itu kalau durasi 3 detik nembaknya? Di mana menangnya? Menang sendiri, Bang. Follow ya, kalian follow kita Niko. Follow Niko. Follow. Dua mawar, Bang. 1 2 2. Woi gas woi. Langsung. Tembak ujung. Awas masuk lalat bang, jangan terlalu lebar. Kakakku kau lihat tuh. Lepas. Ayo kak. Ngomot datang. Hati-hati kok. Ngomot sudah datang. Masih, Bang. Main tembak di ujung kau ya. Nggak seceng. Bang. Di ujung tuh enak, Bang. Ya kalau sasaran tepat. Oh, turun busur ini Dewa Asmara. Turun busurnya. Tarik busurnya. Jangan mentok kita 400, woi. Jangan kita korban kayak tadi. Hati-hati kita. Oi. Bang, makasih, Bang. Tegang-tegang mukaku. Oh, FS. Ya. Jauhkan poin kita. Jauhkan. Lebih jauh biar jangan dijangkaunya. Ujung singa. Antara, ayo. Ujung Percaya singa. kau ada singa di situ, enggak percaya. Jauhkan. Baru pertama, Agar. Bang. Bang. Baru pertama ini udah kena kopi muka nih. Wih, selama ini menang terus dong. Lama ini tak pernah. Oh. Woi, jauhkan di ujung. Ujung. Wah. Thank you, FS. Nah, ayo minta ampun kau, udah kualat kau. Sebelum itu abang umur berapa? Kau tebak aku umur berapa? Kalau dilihat dari wajah sekarang nih 65. Oh, 65. Salah. 72. Ya, Bang. Makasih, Bang, pamitnya, Bang. Iya, minta ampun dulu kau. Jangan kau memang kabur aja muncul kau. Minta ampun kau. Oh. Masih ingat juga ah. Ingat lah. Ayo, hening cipta dulu kita. Ayo, kami mau mendengar kau mengatakan ampun 20 kali. Ampun Bang Lo 20 kali. Ayo. Bang Lo. Hormat. Bang Lo, Bang Jo. Bang Lo, pria penuh pesona, idola masa kini. Nah, Ayo. gini. Ya. Apa tadi? Ampun Bang Lo, ampun Bang Lo, ampun Bang Lo. Tunggu dulu. Jangan cepat-cepat. Karena kami ingin menikmati proses. Bukan hasil, tapi proses. Lang, 20 kali. Ampun Bang Lo. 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 Suhu, ampun suhu. Bagus. Diampuni. Jangan nakal lagi ya. Ya, Sakit jangan perutku nakal lagi. banget dah. Sakit perutku. Oke. Udah. Lagi. Udahlah. Mau Kan kau udah nantang sesuai. lagi? Hah? Abang kau nantang lagi? Siapa?
Itu Udah tapping lah. di bawah, tapping komentar kawan-kawan abang. Apa katanya? Lagi katanya. Enggak. Tapi besok ku tunggu kau jam 8 kalau kau masih kurang puas, biar ku puaskan. Ya. Oke? Oke, siap. Thank you. Bilang apa penontonmu jangan baper, ini hanya hiburan. Oke? Ya, Udah kau follow belum aku? Jangan kau besok nyari-nyari aku belum kau follow. udah. Ingat aja, Bang Lo. Oke, bye-bye saudaraku. Malam. Siap bang. Bagus-bagus kau jaga masjid itu ya. Iya, aman. Nah, bagus-bagus kau jaga masjid itu. Rajin kau bersihkan. Oke? Sudah. Nah, iya. Jaga bersih-bersih bikin masjid itu biar nyaman orang Sekarang berdoa. aku dulu bersihkan. Hah? Muka gue sekarang dulu bersihkan. Ya, cabutlah kau, bersihkanlah itu. Momot, kami mau terapi, tidak melayani lagi untuk PK. Momot, tidak melayani PK. Oke teman-teman, kita terapi ke sebelah ya. Saya Bang Lo mengucapkan syukur dan terima kasih dan sehat selalu. Berlimpah kebiasaan untuk teman-teman semuanya. Ya, terima kasih yang sudah give dan tap layar dan juga share-share. Itu si Oyo tuh ngajak itu karena ada darahnya dia. Seret di belakang, makanya dia ngegas itu minta ngajak main itu. Pas ini kita ajak dia langsung gak berani tuh. Sebenarnya udah siap di belakang. Ada ya abang-abang yang udah berderet di belakang. Berani datang itu tantang aku. Bukan habis darahnya, Oyo, kami nggak pernah habis darah kami. Bye-bye. Terima kasih kakakku, Kak Nur dan Eves dan Sarah yang lain-lainnya. Jangan dekat-dekat. Ya, terima kasih banyak ya. Sehat selalu semuanya ya. I love you, I miss you. Bye-bye.